Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya, dengan limpah dan kurnianya, maka dapat lagi kita bertemu dalam siri-siri tazkirah online. InsyaAllah, moga-moga apa yang akan disampaikan nanti dapat memberi manfaat kepada kita bersama di dunia dan di akhirat. InsyaAllah, mudah-mudahan ilmu yang kita dapat, yang kita dengar ini kita amalkan. Mudah-mudahan dengan kita amalkan itu dapat meningkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, saudara-saudari yang dikasihi sekalian, manusia ini Allah Subhanahu wa taala ciptakan. Ya, manusia ini Allah Subhanahu wa taala ciptakan, yaitu adalah semata-mata untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sesuai sekali dengan firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak aku jadikan jin dan manusia itu melainkan semata-mata untuk beribadah kepada aku, yakni Allah, kata Allah dalam Al-Quran. Tuan-tuan, saudara-saudari yang dikasihi sekalian, dalam seseorang itu melaksanakan ibadah, yakni perintah Allah Subhanahu wa taala, dia hendaklah tabah, dia hendaklah sabar menerima segala dugaan dan cabaran. Biasalah kadang-kadang hidup ini, jika kita melakukan kebaikan, ada sahaja orang yang tak suka. Jika kita melakukan kebaikan, ada sahaja orang yang dengki. Ya, begitu juga manusia ini, kalau dia buat satu kesalahan, orang akan marah dan orang akan membenci. Sebab itu lebih baik kita melakukan kebaikan pada Allah Subhanahu wa taala. Lebih baik kita melakukan perintah-perintah yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada kita. Lebih baik biarkanlah orang yang dengki kepada kita ini, biarkanlah orang yang tidak senang pada kita ini. Kerana tuan-tuan, perasaan dengki ini ataupun iri hati ini sebenarnya bukan berlaku di zaman kita ini, atau bukan berlaku di masa kita ini, tetapi dia telah berlaku beribu tahun yang lalu, yaitu sejak daripada zaman Nabi Adam alaihissalam lagi berlaku. Tuan-tuan pernah tak mendengar kisah Qabil dan Habil? Pernah tak tuan-tuan mendengar kisah Qabil dan Habil? Qabil dan Habil ini adalah anak Nabi Adam alaihissalam, yaitu Nabi Adam alaihissalam ketika Allah Subhanahu wa taala turunkan ke bumi ini bersama Siti Hawa, bersama Hawa alaihissalam, yaitu moyang dan datuk kita. Maka Allah Subhanahu wa taala telah pertemukan Adam dan Hawa di satu padang yang dipanggil Padang Arafah. Setelah berpuluh tahun mencari, akhirnya Allah Subhanahu wa taala pertemukan mereka di Padang Arafah. Kemudian bila mereka bertemu, pendek cerita, ditakdirkan Allah Subhanahu wa taala, maka pasangan suami isteri yang sejak daripada syurga ini, Allah Subhanahu wa taala telah beri kelebihan kepada Hawa, isteri Nabi Adam alaihissalam, moyang kita, datuk dan moyang kita. Allah beri kelebihan pada Hawa, iaitu Hawa ini setiap kali dia melahirkan anak itu lahir dalam keadaan kembar, berpasangan. Maksud saya berpasangan ini adalah laki-laki dan perempuan. Ya, setiap kali Hawa melahirkan anak, zuriat, maka anak itu akan kembar, berpasangan, yaitu laki-laki dan perempuan. Dikatakan anak
Nabi Adam alaihissalam ini 40 orang kerana 20 kali Hawa mengandung dan setiap kali melahirkan anak dalam keadaan kembar. Maka anak yang sulung Nabi Adam alaihissalam, ya, nak pendekkan cerita, anak yang sulung Nabi Adam alaihissalam adalah Qabil, yang laki-laki. Dan anak laki-laki yang kedua adalah Habil, ya. Bermakna Qabil ini abang dan Habil ini adik. Kadang-kadang kita keliru, kan? Kadang-kadang kita keliru mana satu abang, mana satu adik. Jadi abangnya Qabil, adiknya Habil. Qabil ini pula lahir bersama pasangannya perempuan yang bernama Iklimah. Qabil ini lahir bersama pasangan kembarnya, itu perempuan namanya Iklimah, yang berparas wajah yang cantik. Manakala Habil lahir dengan pasangannya juga perempuan yang bernama Labudah. Walaupun setengah riwayat mengatakan Layudah, tapi yang masyhur Labudah. Kita ambil yang Labudah. Tetapi pasangan Habil ini tidak berapa cantik. Tidak secantik pasangan Qabil yang lahir bersamanya. Maka membesarlah anak Nabi Adam alaihissalam ini seperti manusia biasa, ya, yang kita lihat. Maka ditakdirkan Allah SWT, yaitu Qabil ini adalah seorang petani. Qabil, abangnya ini, abang Habil ini seorang petani, yang mana mereka, Qabil menanam tumbuh-tumbuhan, ya, berbagai jenis tumbuhan seperti gandum dan sebagainya. Manakala Habil ini, dia kerjanya adalah ditakdirkan Allah Subhanahu Wa Taala seorang peternak, peternak kambing dan berbagai-bagai hewan lah, ya. Jadi membesarlah mereka dalam keadaan seperti itu. Akhirnya bila sampai peringkat dewasa, masing-masing sudah ada naluri untuk berkahwin. Maka syariat ketika itu diwahyukan Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi Adam alaihissalam. Syariat ketika itu adalah pasangan kembar yang pertama hendaklah kahwin dengan pasangan kembar yang kedua. Itu syariat ketika itu. Memandangkan ketika itu belum ada makhluk lain lagi selain daripada Nabi Adam, Hawa dan anak-anaknya. Belum ada lagi manusia yang lain. Itu sahaja. Ya. Jadi artinya Qabil yang berpasangan dengan Iklimah tadi dan Habil yang berpasangan dengan Labudah tadi hendaklah dikawinkan, yaitu Qabil mestilah dikawinkan dengan pasangan Habil, yaitu Labudah, dan Habil mestilah dikawinkan dengan pasangan Qabil, yaitu Iklimah. Jadi bila sudah sampai masanya, maka Nabi Adam alaihissalam pun memberitahu pada anak-anaknya, yaitu Qabil dan Habil, bahawa mereka akan dikawinkan mengikut pasangan berlainan. Maknanya yang lahir kembar pertama iaitu Qabil dan Iklimah. Iklimah hendaklah dikawinkan dengan Habil, manakala pasangan lahir Habil iaitu Labudah hendaklah dikawinkan dengan Qabil. Memandangkan hal ini, maka Qabil dia merasa tidak puas hati. Memandangkan hal ini, Qabil tidak merasa puas hati kerana Qabil mengatakan bahawa pasangannya cantik. Sedangkan pasangan yang dikawinkan padanya itu pasangan lahir Habil tidak cantik. Maka timbullah iri hatinya, ya. Maka oleh kerana dalam keadaan begini, Nabi Adam alaihissalam sebagai seorang bapa pun faham masalah ini. Dia pun agak susah hati. Akhirnya Nabi Adam alaihissalam memohon pada Allah minta petunjuk. Nabi Adam minta petunjuk kepada Allah Subhanahu Wa Taala, minta Allah tunjukkan bagaimana untuk menyelesaikan masalah itu. Maka turunlah wahyu mengatakan, wahai Adam, ya, hendaklah suruh mereka anak-anak Adam iaitu Qabil dan Habil berkorban, ya. Siapa yang korbannya terbaik korbannya, maka itulah yang layak berkahwin dengan Iklimah,
ya, iaitu anak Nabi Adam yang paling cantik. Tuan-tuan, kisah korban Qabil dan Habil ini Allah Subhanahu wa taala telah rakamkan, telah ceritakan dalam surah Al-Maidah ayat 27. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Watslu 'alaihim naba abnai Adam bil haqq id qarraba qurbanan fatuqabbila min ahadihima ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين Sadaqallahul Azim. Maksudnya, dan ceritakanlah, yakni Muhammad, yang sebenarnya kepada mereka tentang kisah kedua putra Adam ketika keduanya mempersembahkan korban. Maka korban salah seorang dari mereka berdua, yakni Habil, diterima, dan dari yang lain, yakni Qabil, tidak diterima. Dia, yakni Qabil, berkata, sesungguhnya aku pasti membunuhmu. Dia, yakni Habil, berkata, sesungguhnya Allah hanya menerima amal dari orang yang bertakwa. Jadi bila diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada anak Nabi Adam ini, Qabil dan Habil, untuk berkorban, mana satu korban yang Allah terima, maka itulah yang akan dikawinkan dengan pasangan kembar ataupun anak Nabi Adam, wanita yang cantik kelima itu. Maka ketika mereka masing-masing diperintahkan untuk membawa korban masing-masing di tempat yang telah ditunjukkan oleh Nabi Adam alaihissalam, maka Qabil ini membawa tanaman-tanamannya yang tidak baik ataupun yang tidak berkualiti. Maka dipilihnya lah tanaman-tanamannya seperti gandum dan lain-lain itu dalam keadaan yang bukan yang terbaik, bukan yang terbaik di kalangan yang terbaik, ataupun bukan yang terbaik dalam tanamannya. Dia ambil yang tidak terbaik, maka diletakkannya untuk dijadikan kurban. Manakala Habil telah memilih binatangnya, yaitu kibas, ya, kambing kibas. Dipilihnya di kalangan kambing atau kibas itu yang paling baik, yang paling gemuk, yang paling cantik, yang paling dia sayang. Dia pilih, setengah ulama mengatakan kibas ataupun kambing kibas itu di kalangan kambing kibas yang paling baik, yang paling cantik, yang paling gemuk, yang paling dia sayang. Diletakkan di tempat yang telah ditetapkan oleh Nabi Adam alaihissalam. Maka sampai masanya disaksikan oleh Nabi Adam alaihissalam dan istrinya Hawa dan anak-anaknya, maka Allah telah turunkan satu api, kata ulama, satu api yang berwarna putih turun perlahan-lahan melihat korban itu dan memilih korban Habil. Maka diangkatlah korban Habil itu, yaitu kambing kibas yang terbaik itu, kata ulama, diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala dan diletakkan di syurga. Ada ulama mengatakan bahawa kambing itu, kibas itu, satu masa nanti akan diturunkan semula ke bumi ini, yaitu di zaman Nabi Ibrahim alaihissalam. Tuan-tuan pernah dengar tak cerita Nabi Ibrahim alaihissalam yang diperintahkan oleh Allah untuk menyembelih anaknya Ismail? Maka kibas itulah, kambing kibas itulah yang sebenarnya, kata ulama, kambing kibas yang dikorbankan oleh Habil. Subhanallah, Masya Allah, ya. Jadi maka bila sudah dipilih korban Habil ini, bertambahlah hasad, bertambahlah dengki Qabil ini kepada adiknya, ya. Maka dia berniat untuk membunuh adiknya, berniat sungguh-sungguh untuk membunuh adiknya, memasang azam. Maka ketika dia bertemu adiknya, dia katakan, wahai Habil, aku akan membunuhmu kerana aku tidak puas hati dengan pilihan yang mana aku dapat isteri yang tidak cantik sedangkan engkau dapat isteri yang cantik. Maka kata Habil, sesungguhnya jika engkau membunuhku, aku tidak akan melawan dan aku tidak akan melawanmu. Ya, itu lembutnya Habil, seorang yang baik, ya. Akhirnya pendek cerita, ketika
Habil tengah berehat di satu tempat selepas menjaga ternakan kambingnya, maka dia pun terlelap dan tidur. Kata ulama, ketika itulah Qabil mengambil batu besar kemudian menghempakkan ke kepala Habil. Maka wafatlah Habil anak Nabi Adam alaihissalam ini, ya. Ada riwayat mengatakan bahawa Habil ini ketika itu tidak tahu macam mana nak membunuh Habil ini, tetapi datanglah seekor burung hitam, ya. Burung hitam tu mendekati pada Habil, kemudian Habil lontar dengan batu, terkena burung itu dan burung itu jatuh dan mati. Maka dapat idea lah Habil bagaimana untuk membunuh adiknya. Ada riwayat yang lain mengatakan bahawa Qabil ini membunuh Habil yaitu dengan mencekiknya ketika tidur sampai mati, mencekik, ya, sampai mati di lehernya. Ada pula yang mengatakan, riwayat mengatakan Qabil ini menggigit leher adiknya hingga luka dalam darah hingga mati. Maka ketika Habil dibunuh itu, maka ada juga penyesalan di hati Qabil. Maka menangislah Qabil semahu-mahunya. Ya, menangislah dia kerana rasa penyesalan, tetapi walaupun rasa menyesal, dia tidak seperti orang yang bertaubat kepada Allah. Dia cuma sedih, ya, kerana tidak ada tempat bercakapnya, berbualnya, dan juga dia rasa takut nanti Nabi Adam alaihissalam pulang akan marah pada Qabil ini. Maka dalam keadaan begitu, maka digendongnya lah Habil ini ke sana ke sini, ya. Digendongnya, ada setengah riwayat mengatakan berbulan-bulan, ada juga mengatakan setahun, hingga jenazah Habil ini berbau, ya. Sebab dia tak tahu nak buat apa ketika itu. Habil tak tahu nak buat apa, kerana inilah peristiwa pembunuhan pertama di atas muka bumi ini. Hasil daripada hasad dengki yang mendalam, maka inilah peristiwa pembunuhan pertama manusia di atas muka bumi ini. Maka ketika itu Allah datangkan 2 ekor gagak, burung gagak, ya, bergaduh di atas, kemudian salah satunya mati dan jatuh. Maka burung gagak ini lantas mengurik tanah, membuat lubang, kemudian memasukkan gagak yang telah mati ke dalam lubang dan menimbusnya kembali. Maka dari situlah Qabil dapat idea bagaimana untuk menanam adiknya Habil, ya. Begitu peristiwa. Akhirnya dia pun kurik tanah dan masukkan adiknya Habil ke dalam tanah dan timbus dia, ya. Itu ceritanya tentang peristiwa pertama, pembunuhan pertama di atas muka bumi ini, hasil daripada hasad dengki. Hasad dengki ini telah berlaku 2 kali. Yang pertama berlaku di syurga, ya, ketika iblis ataupun ketika itu namanya Azazil berhasad dengki dengan Nabi Adam alaihissalam ketika Allah perintahkan bahawa kata Allah, ini ja'ilun fil ardi khalifah, sesungguhnya aku ingin menjadikan seorang khalifah di atas muka bumi ini. Maka pendek cerita, setelah siap Nabi Adam Allah SWT ciptakan, maka Allah perintahkan semua makhluk di atas langit sujud Nabi Adam alaihissalam. Semua sujud, semua para malaikat sujud, melainkan iblis, kerana ada rasa hasad dengki dan takbur di hatinya. Maka peristiwa itu berlaku juga pada Qabil. Ada peristiwa tak puas hati dan hasad di hatinya, ya, menyebabkan berlakunya pembunuhan yang pertama di atas muka bumi.